Sikwenza nini? Lo msebenzi wenziwa ukusukela kwibanga lokuqala, ikota yesibini, ukuya kwibanga lesibini. Wenziwa ngoLwezine xa kufundwa ngezandi. Ngoba kule nkqubo abafundi bafundiswa isakhono sokuhlanganisa izandi endaweni yokunqaya. Oku kuthetha ukuba amandla abafundi asetyenziselwa ukugqwesa kwisakhono sokuhlanganisa izandi endaweni yokunqaya udibaniso maqabane. Oku kunceda abafundi ukuba babe ngabafundi abachubekileyo nabazimeleyo ngokukhawuleza okukhulu. Ukhe abafundi bawaqonda kakuhle onke amaqabane ezandi zamagama nesakhono sabo sokuhlanganisa amagama saqina ngakumbi, abo bafundi bathi bakwazi ukufunda nokuba leliphi igama lolwimi lwabo. Yenza umfuziselo wokucazulula nokuhlanganisa. Ithi ke ndiyenza. Ubani onokundixelela eligama? Sonke siyalibiza eligama. Nasi esinye isandi. Kubani esisandi? Siyasibiza sonke? Wo. Ndiza kulidibanisa ke elagama, siyamamela sijonge ebhodini. Ndiza kulidibanisa. Zo, wo, zwa. Sonke? Zwa. Ndinelinye igama endifuna silenze sonke. Ndiza kulibhala sibe sesilohlula izandi, sakugqiba silidibanise. Nali igama lam. Zo, wo, ilizwe. Sitsho sonke? Ilizwe. Makhe siziqhelise ukucazulula nokuhlanganisa. Siyenza. Siza kwenza elinye igama lesibini, uzwane. Siza kulibiza ngezandi. Siyalibiza sonke? Uza, wa, siyalibiza kwakhona? Uza, wa, siyalidibanisa ke ngoku, sizalidibanisa. Uzwane. Kwakhona? Uzwane. Sebenzisa ukucazulula nokuhlanganisa. Uyenza. Siza kubhala amagama amane esandi uzwa. Elokuqala, amazwi. Amazwi. Igama lesibini, izwane. Izwane. Okulandelayo, biza izandi zamagama uze uwabhale amagama ebhodini. Xelela abafundi bakorekishe amagama abawabhalileyo.